Kita diatu benung meda Berita Iban TVS pukul 7 malam begulai baru enggau aku Steward Dawi. Kita terus ngagai isi berita. Register vaksin COVID-19 percuma ungkup rakyat Sarawak dengan Mai Sejahtera diatu udah dibuka. Sapit Kepala Menteri Dato' Amar Douglas Uggah Embas madah ke mensia mayuh ulih ngeregister ngena Mai Sejahtera ba telefon bincing diri empu. Uggah ke mega Chairman Komiti Mutarka Penusah Ngenyit Negeri JPBN Sarawak ngelalau mensia mayuh nak sengapa register ngagai sesapa te bisik merik pom register vaksin. Program bertucuk vaksin disadang berengkah ujung bulan tu di Sarawak nengah tiga fasa. Ko Uggah madah program tu berguna amat dikena nyaga diri serta nagang pengelekai COVID-19 laban enti kita ulih nyaga diri, kita mega ulih nyaga orang bukai. Harinya aktiviti ekonomi pengawak bersesari ngau penghidup kita ulih pulai bakal selama. Uggah masuk ke jakunya maya nemuai ngagai palan operasyen COVID-19 di Kampung Sungai Maung ngau Taman Univista Maya Arinam. Nyempulang Uggah ianya Menteri Kaunsil Kandang Menua ngau Pengawak Berumah Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian. Program bertucuk vaksin COVID-19 menua ke ditimpuh berengkah di pejalai ke hari 5 minggu tu ditukar ke hari 3. Menteri Koordinator Program Bertucuk Vaksin COVID-19 Menua ke mega Menteri Sains, Teknologi ngau Innovation Khairy Jamaluddin madah ke sida udah mutus ke dekat ngepun ke renggat keterubah programnya tumu agi. Entik dibanding dekat di pejalai ke kena 26 hari bulan 2 tu. Terang yang penyikar ngau penyikap bagian regulatori farmasi menua ngau bagian farmasi Upis Menteri Pengerai mantuk ngelancar ke pengawak nganjung serta nerima vaksin. Pia mega perkaranya nyadi ke program bertucuk vaksin di pejalai ke tumu age. Khairy madah ke Menteri Besar Tan Sri Muhyiddin Yassin ngau Ketua Direktur Pengerai Tan Sri Dr. Noor Hisham Abdullah nyadi antara penerima keterubah tucuk vaksin COVID-19 maya hari 3 tu. Kita telah buat keputusan untuk awalkan permulaan program imunisasi COVID-19 kebangsaan di mana pada hari Rabu iaitu 24 hari bulan, 24 hari bulan, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan Yang Bahagia Tan Sri Noor Hisham Abdullah, Ketua Pengarah Kesihatan akan menerima suntikan vaksin pertama di Klinik Kesihatan Putrajaya. Kelimpah harinya raban gawak di luar nyengkawum pekerja pengerai ngau ukai pekerja pengerai disadang nerima tucuk vaksin maya hari 3 tu. Nakak ke dia tu penyampau raban gawak di luar ke udah ngeregister nerima tucuk vaksin ianya 271,802 iko. Khairy masuk ke jakutnya ba'aum pengarang berita pengudah nerima penatai bekal vaksin Pfizer BioNTech ke Malaysia. Berbangunnya register ungkup tucuk COVID-19 hendak ditutup nyentuk nyapai target 80% rakyat udah nerima vaksinnya. Pendaftaran akan dibuka sentiasa, tidak akan ditutup sehingga kita selesai sasaran kita 70 hingga 80% daripada penduduk Malaysia. Be ongoing. Nangkan kenyak Khairy madah ke sentang status vaksin bukai ke dekat diterima menua, bagian regulatori farmasi menua NPRA senaka uliah ngulih ke penerang vaksinnya sebedau dikebenar ke diguna. Kelimpah harinya Khairy madah vaksin Sinovac dipelabak ke datai kena 27 Februari tu, tang agak ngantik pemenar ari NPRA lalu vaksin AstraZeneca dekat datai bulan Mac tu. Nyentuk Februari 2021, Malaysia udah nerima bekal vaksin COVID-19 sepenyampau 66.7 juta dos dengan fasiliti COVID ngau meli ari 5 pengeluar vaksin COVID-19. Perintah megak disadang nyain kontrak ngulih ke vaksin COVID-19 Johnson and Johnson ari Amerika Syarikat badalam timpuh kesemak. Perintah merambu dekat ngeluar ke pasport vaksin ti nyadi ke dokumen sah ungkup sidak ke udah nerima tucuk vaksin COVID-19. Menteri Pengerai Datuk Seri Dr. Adam Baba madah ke perkaranya dekat di perunding baru antara Menteri Pengerai ngau Menteri Sains Teknologi ngau Innovation Mosti. Kalau ikut rancangan kita, kita perlu lihat juga bagaimana negara-negara lain boleh collaborate dengan pasport vaksin tersebut. Terutama sekali bila kita keluar negara, pada hari ini kalau kita pergi ke Arab Saudi, kita perlu ada yellow book tu, iaitu kita perlu ada yellow book dengan Arab Saudi. Tapi negeri-negeri lain kita akan cuba untuk berunding bagaimanakah kita boleh selaraskan pasport vaksin di peringkat internasional ya. Ba awak ke sama, Malaysia benung netapka atur sentang nguna dokumen vaksin dikena ngemendarka individu ti sangkai ba padang bilun lalu bisi rikut betuchuk vaksin. Menteri Perengka Pengangkut Datuk Seri Doktor Wee Ka Siong madahka aum sentang pekara nya udah dipejalaika KKM enggau mesti. Apa yang berlaku ialah negara Singapura, Menteri Pengangkutannya juga menghubungi saya. Sama ada kita dapat membuat satu peraturan bersama ataupun untuk rantau ini, kita dapat satu universal certification yang mana kita boleh bincang. Jadi perkara ini akan dibawa pada Wisma Putra supaya dapat menerima satu kod ataupun satu certification yang diterima oleh negara-negara serantau. Dokumen nya ko iya deka ngangkat ke baru sektor penerebai bilun di Malaysia enggau serantau. Nitihka penerang media sebedau tu, Immunity Health Passport ari Malaysia bekerjasama enggau Affinidi ti dipegai Serikat Temasek. Tuju kerejasama nya dikena nyendiaka pasport pengerai keterubah enggau diterima di Singapura nengah platform digital Unifer Affinidi. Immunity Health Passport sebagi ari sistem nyimpan rikod tuchuk vaksin peribit enggau data vaksin ti mantu ngelancharka proses meresa mensia mayuh ba palan peresa pengerai garis entara menua. Tu mega dikena nentuka pengelikun data nengah blockchain lalu ngenukukka penulin peresa enggau vaksin COVID-19. Berita bukai bekaul enggau vaksin. Pengawa mansik vaksin ke dikeluarka Pfizer BioNTech ianya vaksin COVID-19 keterubah diberi pemendar register ari Opis Bekuasa Nagang Dadah PBKD enggau Bagian Regulatory Farmasi Menua NPRA patut dipejalaika. Vaksin nya mega mesti deka semampai dipatau terit sepengudah ulih dikena. Ko Ketuai Direktor Pengerai Tan Sri Dr. Noor Hisham Abdullah madah, vaksin nya diberi pemendar maya 8 hari bulan 1 ke udah. Iya mansut ke jakuk nya pengudah nyambut penatai bekal keterubah vaksin ba Padang Bilun Antarabangsa Kuala Lumpur maya hari Minggu. Terang Dr. Noor Hisham, register berpenetap nya dikena ngelengkaska pengawa meri vaksin COVID-19 tebal agi sepemanjai timpuh hingga penyakitnya agi ngelekai bepelasarka cara ke patut. Cara nya nyerangkung ngemeratka sukut kualiti, pengelikun sereta pengasi vaksin. Tambah iya pentebak bukai dikena ngulihka pemenar ianya vaksin ke udah beregister tauka diberi pemenar dikena lebuh bisi penusah ngenyit nyadi. Pemenar ngenanya ari Opis Regulatori Menua Pengeluar tauka Opis Regulatori ke dimalin PBKD tauka Gerempung Pengerai Dunya. Pengerembai berita COVID-19 Sarawak. Sarawak ngerikut ke 185 kes baru COVID-19 maya hari Minggu. Tu mandang ke penambah sepenyampau 51 kes enti dibanding enggau hari 6. Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Negeri Sarawak JPBNS madahka 1000 ngerikut ke 82 kes, Kuching 29 kes, Kapit 20 kes, Sri Aman 11 kes, Bukit Mabong 10 kes, Bau 6 kes, Bintulu 6 kes, Song 5 kes, Samarahan 4 kes, Miri 4 kes, Kanowit 3 kes, Serian Sebauh, Julau, Sarikai enggau Belaga sama bela bisi sitik kes. Tu nyadi ke penyampau semua kes baru positif COVID-19 di negeri tu nambah ngagai 7,943 kes naka hari Minggu. Nangkan kenya JPBNS madahka bisi 195 kes baru udah gerai ngau dikemenarka pansut ari hospital sehari tu. Antaranya Hospital Sibu 87 kes, Hospital Miri 57 kes, Hospital Sarikai 20 kes, Hospital Besai Sarawak 15 kes, PKRC Babaro Hospital Kapit 14 kes, Hospital Bintulu enggau Hospital Limbang sama bela sitik kes gerai. Tu nyadi ke penyampau semua kes positif COVID-19 ke udah gerai enggau dikebenarka pansut ianya nambah ngagai 5,774 ikok. Kelimpah harinya kes aktif ke agi di perubat enggau ba PKRC sereta wad hospital ianya 2,066 ikok. Bisik 191 PUI baru diriput ke enggau 7 kes PUI agi ngantik pemutus peresa mamal. Genturung pendiau di Pelilih Belaga ngambil inisiatif berjalai ke atur ngempang jalai ba penama ngagai genturung pendiau sidak. Pemutusnya dikena nagang pengelekai igi penyakit COVID-19 sepemanjai timpuh atur nagang pemindah PKP seraya mutus ke rantai virus ti ditemu di SMK Bakun kena 13 Februari nyen tadi. Kaban Kunsi Negeri Adun Murum, Kennedy Chukpai Ugon madah, Komiti Mutar ke Penusah Ngenyit Pelilih Belaga udah ngemendar ke atur ngempang jalai SJR di pejalai ke bak tetiap 15 genturung pendiau bak sitaknya. Jadi. Jadi ekoran daripada itu saya melihat kepada kawasan kita ini, saya telah mencadangkan dan telah mendapat kelulusan daripada jawatan kuasa pengurusan bencana daerah supaya kita enforce, okay, enforce SGR di setiap kampung. Maksud dia SGR kendiri. Maksud dia adalah untuk SGR ini adalah sekatan jalan masuk ke rumah panjang. Ini inisiatif oleh JKK. Kerana kalau kita dengar daripada pengerusi SDMC kita, Yang Berhormat Dato' Ahmad Douglas, dia telah menurunkan kuasa kepada jawatan kuasa ataupun JKK untuk mengadakan sekatan yang dikatakan dengan proses community policing. Nangkan kenya pemesai perubat Dr. Nur Izati Zaidin madah ke sida udah nyikap diri nerima tuchuk vaksin keterubah bepun bulan Mac tu. Kami di Sungai Asap sekarang juga melakukan persiapan untuk memberi vaksin untuk penduduk di Sungai Asap lah. Dan dijangka untuk Sungai Asap pemberian vaksin pertama akan berlaku awal bulan 3. Dia secara berperingkat dan kami akan mendapat supply awal bulan 3 lah. Jadi yang saya maklum, kita kan terbahagi kepada fasa pertama, fasa kedua, fasa ketiga. Dan untuk fasa pertama, kami akan menerima 4 kali penghantaran. Di mana penghantaran pertama adalah sebanyak 138 dos. Fasa pertama ni adalah frontliner, termasuk KKM dan non-KKM frontliner lah. Yang masuk ke jakutnya, Maya di telefon pengarang berita TVS Maya hari Minggu. Gerempung Nembiak Dayak Sarawak Pebedas dekat ngatur pekit nimbang bol guna cara dalam tali arus. Pengawalnya dipedak oleh ngisik Maya Lepa dalam timpuh atur naga pemindah PKP ungkup rakyat Sarawak. Tebal lagi raban Nembiak di negeri itu. Pengawal ngatur pekit sekali tu nerima sukong penuh Menteri Muda Raban Nembiak Ngau Lumak Datuk Snowdan Lawan. Kok Snowdan madah kelimpah ngubat pengelengau sidak tek rinduk ke main bol. Ngatur pekit tu mai tuju dekat ngangkat ke agi pengelandik main bol ianya bak nimbang bol. Berbak ngonya ia merangsang Raban Nembiak ngambil ke nguna manah peluang media rama baka Facebook. Belia Dayak harus bijak dalam penggunaan media sosial selain daripada mengeluarkan pandangan atau benda-benda yang negatif di dalam media sosial. Salah satu contoh yang ditayangkan oleh Pepedas adalah memuat naik video football juggling. Ini adalah salah satu cara untuk menunjukkan kebolehan yang ada pada kita diri kita ini. Presiden Pebedas Joshua Jackson merangsang Raban Nembiak di Sarawak ngawal diri dalam peluang tu. Laban mayu macam perais bisa disediakan ungkup pemenang. Saya menyeru semua belia-belia untuk menyertai program ini kerana terdapat banyak hadiah-hadiah lumayan seperti view, share dan like. Jadi untuk program football juggling ini untuk mengeratkan lagi silaturahim antara belia-belia, untuk memperkenalkan lagi belia Dayak, kita ada platform untuk belia Dayak terutamanya dalam bidang sukan. Naka terdulu berita Iban TVS pukul 7 malam terus mendak serta berkongsi ke berita hari kami. Berita tu oleh daripada kita baru ba laman Facebook TVS News. Seruran nyaga pengelikun diri bersawap kita nagang pengelekai COVID-19. Aku Setudawi, salam hujung minggu.